Prezidente Repúblika kontinua enkoraja timoroan sira atu aprende lian portugés ho di'ak, tanba portugés nu'udar lian ofisiál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten lian portugés nu'udar lian ofisiál Timor-Leste nian ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL, maibé timoroan barak mak seidauk ko'alia lian portugés ho di'ak, hanesan hatudu iha estatístika katak timoroan porsentu 30 de'it mak ko'alia lian portugés ho di'ak. Nune'e ho selebrasaun Loron Mundiál Portugés ba tinan ne'e, Ramos Horta kontinua enkoraja timoroan sira, liuliu estudante no profesór sira atu kontinua aprende lian portugés ho másimu. Xefe Estadu afirma xave atu hatene portugés ho di'ak no lalais maka tenke domina lian tetun, tanba tetun influensia barak husi lian portugés. Importante tebetebes mak ne'e, pelumenus domina tetun. Tenke ko'alia tetun momoos, tenke hakerek tetun. Maibé, ó haree tetun, tetun influénsia portugés barak loos. Portantu, lalika preokupadu demais se portugés difisil, la estuda neineik, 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 haree YouTube, bá iha Institutu Camões. Tanba ha'u hatete ba joven sira, imi estuda karik iha universidade, iha estuda portugés iha Timor, depois bá estuda iha Portugal, ó hetan grau akadémiku iha Portugal, ne'e ó-nia grau akadémiku ne'e rekoñesidu, válidu iha Europa tomak. Iha 27 países. Tanba iha Europa, sira halo tratadu, bolu Tratadu de Bolonha, tinan 20 liubá, em que estudus hotu-hotu, diplomas hotu-hotu uniformizadu iha Europa tomak. SMA iha Dili, Eskola Portugeza Dili ne'e, liseu, rekoñesidu iha Portugal, rekoñesidu iha Inglaterra, iha ne'ebé-ne'ebé. Na Inglaterra mak lae, Inglaterra la tama iha be, la tama iha Tratadu de Bolonha. Rai sira seluk be halo parte União Europeia ne'e. Portantu, ne'e vantajen di'ak ida. I Timor, no, o fato que mamar. La, língua ne'e fala saida, língua ne'e la'ós be medisina, be portugés ne'e. Portantu, agora 30%, maibé tinan ruma tan bele aumenta liután. Xefe Estadu mós haktuir liafuan sira iha lian tetun maioria foti husi lian portugés kuaze porsentu 80. Líder nasionál ne'e mós husu ba joven sira atu esforsu an hodi aprende lian portugés no mós lian inglés. Agostinho da Costa, GMN.